ahli kubur datang ke rumah untuk minta doa, dibacakan ayat Al-Quran walau satu kalimat. Begitu ahli kubur minta didoakan ketika dia datang malam Jumat. Bila tidak dikirimi, ahli kubur pada menangis. Nauzubillahimin. Jadi ahli kubur itu kalau malam Jumat datang ke rumah kita longok. Tapi alhamdulillah anak bapak Namin pada baca Yasin. Baca enggak? Enggak, kayaknya sepuh sih kagak nyaut. Baca enggak? Iya, emaknya. Anak-anaknya pada baca Yasin baca. Pak, kan kita pada punya orang tua nih. Pak, jangan salahin kalau sekarang umpamanya hidup kita susah. Ini jangan salahin ya, jangan salahin sapa-sapa. Saya nyuruh bapak-bapak mikir. Jangan salahin siapa-siapa kalau sekarang umpamanya hidup kita susah. Kerja apa aja duit kagak ada manfaatnya, kagak ada berkahnya. Umpama anak di sekolahin, anak dididik yang pada kawin tetap aja nyusahin kita. Ngapa itu begitu? Ada yang pernah gak berpikir? Ayo mikir Pak. Itu jawabannya bisa jadi kita sama orang tua kagak open, sama orang tua kagak udah mati nyamuk lebaran doang. Udah waktu masih hidup melongoknya lebaran doang. Empah mati juga sama, di kuburannya kita longok lebaran doang. Kalau begini keadaannya jauh dari berkah bagi anak. Sebagai anak cuma jarang setahun sekali kagak bakal berkah hidupnya. Nauzubillahimin. Nih Pak, ini kan malam apa ini? Selasa. Habis Selasa Rebo, habis Rebo Kemis Jumat. Itu Kemis Jumat pada ziarah. Sunahnya Kemis habis asar datang ke kuburan mak. Derek gak? Berderek. Habis asar ajak anak, ajak laki. Kalau yang laki ajak bini. Jangan dia enak-enakan baik di rumah. Agak mau doain orang tua kita ya Pak. Nih, bapak gua doain nih, mak gua nih, tahu. Apalagi ajak Pak anak kita, bini kita kalau ziarah ke kuburan orang tua kita, cucu juga ajak, hitung-hitung ngajarin. Ntar kalau kita mati, kita diziarahi kuburan kita, insya Allah. Makanya pentingnya kita sebagai anak untuk selalu mengingat kepada almarhum dan almarhumah bapak ibu kita, kakek nenek kita yang dia sudah pulang menunggu datangnya hari kiamat. Sampai hari ini ada yang 20 tahun, betul nggak? Ada yang 30 tahun, bahkan kaum kita ada yang sampai 50 tahun. Ngapain dia di sono? Dia sedang menunggu daripada kiriman doa anak, cucu, menantu dan keluarganya. Insya dalil dari malam pertama sampai malam pertama sampai malam ketujuh ini kagak cukup buat bekal dia nunggu kiamatnya masih lama. Makanya sudah dalil sampai 7 malam. Anaknya bapak Namin, anaknya ibu sana, ayolah rame-rame tiap hari Kamis sama hari Jumat. Kalau kagak sempat hari Kamis, hari Jumat nyaut katanya. Kamis Jumat pada sibuk pengaji. Kira-kira kalau hari Minggu loket bukan nggak loket libur nggak malaikat ya? Mau hari apa malaikat ada ya, malaikat pencatat ada yang ngelaporin zikir dan doa dari anak-anak orang tua kita. Amin. Jare Pak, jangan takut kagak bisa. Hei, di kuburan kan serem. Serem Pak gimana? Kuburan kagak serem, sereman tempat orang-orang jahat, betul nggak? Orang mati kagak jadi setan, yang jadi setan orang ini. Bagaimana maksudnya? Lah itu kalau minjem duit kagak mengganti. Pas ditagih ngomong gini,
Emang gue orang lain, kan gue saudara lu lah bang, utang mau utang bang. Waktu minjemnya mak ngomongnya manis banget, pas ditagih sama adenya ngajakin berantem. Itu jadi set. Emang kita juga nagih kagak punya duit, kita habis dia janji sebulan udah lebih 3 bulan kita tagih pakai ngomong. Emang gue siapa begitu? Itu namanya jadi set. Orang mati mah pak kagak ada yang jadi set, nggak ada. Itu katanya pocong, itu katanya nyerupain abang anu. Itu mah jin kafir supaya merubah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu bahwa simpulan mati jadi enggak, setan mah setan, mati mah yang mati di alam kubur. Apalagi saya yakin dan percaya Bapak Namin sama bininya orang yang taat ibadah. Amin. Orang yang taat ibadah dikasih izin oleh Allah Subhanahu wa taala, ruhnya tiap-tiap malam Jumat ngelongok kepada keluarganya. Alhamdulillah. Hati-hati nih Selasa, Rebo, Kamis. Makanya sebelum dia datang ngelongok kita papak hari Kamis sore ziarah ke kuburannya. Insya kalau lupa kita baca Yasin malam Kamis, malam Jumat sebelum datang pagi habis subuh, sebelum datang siang buru-buru habis sembahyang subuh datang ke kuburannya. Jangan sampai kita disumpahin sama bapak ibu kita. Bisa jadi para anak-anak yang hidupnya sekarang susah kebelangsak, setiap Jumat asal dilongok kagak pernah baca Yasin, sehingga orang tuanya nyumpahin dia. Karena sering disumpahin sama orang tua, apalagi yang nyumpahin udah meninggal dunia, itu sumpahnya manjur. Mau usaha apa saja, mau berkeluarga bagaimana saja, ditempatkan di mana saja, tidak akan dapat berkah karena tiap-tiap malam Jumat kagak pernah baca Yasin. Jadi ngerti nih ya Pak Ustaz, orang tua saya kuburannya jauh di Maliping. Maliping kan jauh ya, di Jawa Timur misalnya, di Madura jauh. Itu bagaimana kalau saya baca Yasin di Pondok Jagung? Nyampe kalau kagak nyampe lu susul sono Madura. Ada nggak tuh Yasin sama jikir lu ambak-ambakan? Dimanapun kita Pak mau wirid, mau doa untuk orang tua termasuk orang tua kita yang meninggal di Mekah Arab Saudi saat dia pergi haji, kita baca Yasin di Pondok Jagung, pahalanya disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu tahlil takziah bertujuan untuk mereview kembali, mengingatkan kembali alam pikiran kita bahwa nanti juga kita akan seperti ini. Betul apa benar? Kita jadi sekarang kita jadi orang tua, nanti kita bakal punya anak. Siapa yang baik-baik sama kedua orang tuanya, dia pun nanti pada saat dia tua, dia akan diperlakukan dengan baik oleh anak-anaknya, insya. Tapi siapa yang ketika orang tuanya masih hidup, sampai orang tuanya sakit, sampai orang tuanya meninggal dunia, kagak open, kagak ngeroin, malah pura-pura kagak tahu. Jangan salahin pada saat dia dalam keadaan sakaratul maut, anaknya kagak ada yang ngedoain, kagak ada yang baca Yasin. Na'udzubillah summa a'udzubillahi min. Mudah-mudahan Bapak Namin dan Ibu sana di alam kubur diampuni semua dosa-dosanya, amin. Diterima amal sholatnya, diterima amal puasanya, diterima amal pengabdiannya, dari pengabdian seorang istri kepada suami, suami kepada istri, dan kebaikannya di tengah-tengah masyarakat, dan pengabdiannya kepada anak-anaknya. Mudah-mudahan itu semua akan menjadikan pahala yang besar bagi keduanya dan menempatkan surganya di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anaknya Bapak Namin semua jadi anak-anak yang taat ibadah, amin. Cirinya tiap-tiap habis sholat mendoain orang tua, itu udah cukup Pak. Tiap waktu mendoain orang tua, itu kategori udah kelompok anak-anak soleh, insya. Demikian, oleh karena itu mari sama-sama kita bacakan Fatihah untuk almarhum Bapak Namin dan Ibu Sana,
dan juga almarhum almarhumah keluarga kita semua yang sudah di alam kubur. Allah jadikan mereka semua sebagai calon penghuni surga. Kita yang masih hidup dikasih umur yang panjang dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, badan yang sehat walafiat, duit yang banyak untuk bekal ibadah, kemudian diberikan keberkahan, keberuntungan sekeluarga dari dunia sampai ke akhirat. Biniyatil qabul bil ijabatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yuk sama-sama bapak-bapak, ibu-ibu, saya ajak doa birrul walidain, khususnya bagi keluarga Bapak Namin, mendoakan orang tuanya, khususnya buat bapak-bapak semuanya. Kita juga ngedoain orang tua kita, bapak ibu mertua kita, dan para orang tua kita yang lainnya. Ayo sama-sama kita baca. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih dan mohon maaf kurang lebihnya atas tausiah yang saya sampaikan. Semoga ini menjadi bahan renungan dan pelajaran buat saya dan buat kita semua. Dan mudah-mudahan kita yang masih pada punya orang tua, kita tambah sayang, tambah perlu, tambah cinta. Apalagi orang tua kita udah tua, hormati, sayangi, cintai, insya Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.